Bonjour à toutes et à tous. Voici donc le numéro 2 de Poèmes partagés. Je remercie les auteurs pour leurs envois et les poèmes seront dits au fur et à mesure des numéros. Merci déjà d'avance pour tous ceux qui me les ont envoyés et ceux qui me les enverront plus tard. Michel Grenier. Tu n'es plus. Tu n'es plus qu'un bras mort de rivière, où le flot a passé, ne laissant que poussière. Mais aujourd'hui, peut-être, le soleil de tes cendres revigore l'asphodèle. La bruyère et le lierre t'en mitouflent. D'un même souffle, tu es vent et l'oiseau. Tes mains sur les rameaux s'agrippent au figuier. La sève gonfle, éclate le corset des bourgeons. Si ton ombre est passée, la seule demeure qui vaille, c'est la terre qui t'accueille. Va, passagère des 1000 pas, la terre douce et ronde a roulé sous tes pieds. La vie, cette vie, la portée, enceinte de 1000 rues, orage turbulent, écume des marées. Cette vie l'a brûlée jusqu'à l'incandescence, feu sacré au temps des premiers hommes. La vie l'a dansée à corps perdu, l'a hurlée jusqu'à la démence. Au creux des nuits ravinées, espoir vermoulu, amour en charpie. Cette vie l'a risqué, fracassé les cages, brisé les carcans, les gestes étriqués, fouetté ses chimères aux crinières du vent. Accorder son pas au monde traversé, offrir son visage à la rose des vents, hisser sa voix au-dessus du chaos. La vie, porter haut son écho au Big Bang du monde. Didier Trumeau. Point jet, comme l'oiseau. La gravitation, vigoureuse et énergique, partage la migration, neigeuse et glycérique, du bavardage. L'ignorance néglige l'imagination des borgnes en gouvernance. Réglisse et résignation cognent. Ignominie de l'intelligence qui plonge en sigma, vile agonie en émergence et mensonge de la grinta. Un cortège de négligence engraisse le grain du progrès et désagrège les gens, d'échange en rang singulier. Hors de là, le pouvoir. Le pouvoir est le cancer de toute existence là où il s'installe.
Il entraîne la déchéance, il provoque la colère, cruauté et calamité, mais jamais ne produit une once d'humanité. Le pouvoir est l'objectif des psychopathes. Manipuler, humilier, contraindre et diviser pour satisfaire leur perversion, se réjouir des misères provoquées, des désastres à venir. Le pouvoir ne laissera rien derrière son passage. Ce qui n'est pas à lui ne peut être à d'autres. Ce qui est à lui, c'est l'ensemble de la matière, et il préférera le corrompre que le partager. Le pouvoir provoque aveuglement, aphasie, assourdissement, perte de mémoire, atonie, paralysie chez tous ceux qui le soutiennent. Il n'existe pas de remède. Et puis après, c'est fini. Le pouvoir, ce n'est plus avoir besoin de vouloir lorsque tout est acquis. Il faut encore plus fouiller, creuser, chercher. Il y a davantage, et s'il ne reste rien, alors piller, tuer, trouver. Vanessa Lacombe. Voilà le jour. Le soleil se lève. Il éveille Huppe et Tourterelle. La parade commence. Le chardonneret lance sa ritournelle. Les rouges s'amusent de leur gorge. Les mésanges s'occupent de leur nid. Les hirondelles, plus sérieuses, toujours à l'heure du printemps, telles des notes de musique, enchantent les lignes électriques de leur voltige au gré du vent. Ces danses aériennes évadent mon esprit vers un univers sonore, si charmant qu'il donne une autre dimension au temps. Michel Rebetez. Fenêtre dans le soir. Déclin du jour. Paysage voilé. Murs effacés. Fenêtres fermées. Fenêtre, il n'y a plus que toi au monde. Fenêtre, je suis seul avec toi. Silence, mystère, curiosité, inquiétude. Fenêtre, je suis en ton pouvoir. Éclair, lueur fugitif, point lumineux fugace. Tu choisis seul ce que je voudrais découvrir. Dans cette nuit des temps, je suivrai ton chemin. Cassiopée, reine des étoiles. Cassiopée, tu es belle. Tu ne sais ta splendeur. Redeviens constellation. Éclaire mes recherches. Tu sais que j'aime tous les cailloux et tout ce qui brille.
sous ma fenêtre. Dans le noir est la boue de novembre. Scintille améthyste, pierre de lune, est l'ultime éclat d'un cristal de quartz au cœur d'un silex attardé. Fenêtre, vitrail sur le chemin des dieux. Tu enchantes les sombres voûtes du passé. Cassiopée, reste sous ma fenêtre. Je te dirai l'histoire de l'hirondelle vagabonde qui frappa au carreau et en fut tout étourdie. Je l'ai ranimée, je l'ai prise dans mes bras. C'est elle, la princesse de mes nuits. Elle s'est envolée. Je sais qu'elle reviendra. Elle sera sur ma fenêtre le signe de l'amour. Marie Bongiraud. Grand-père servait le lait dans les grands bols de la veille. Il coupait le saucisson et la miche. Nous n'en perdions aucune miette. Sans doute l'appétit du changement. Grand-mère battait le beurre. Dans la matinée, l'odeur du miel, de gâteau, nous enchantait. Souvenirs heureux, jardin sucré, une aube nouvelle pour chacun. Une fratrie de frères et de sœurs roulés dans la paille et le foin. Un appétit pour ces jeux simples. Grand-père forçait à l'effort, garder les vaches, lire en attendant, laver le linge, au lavoir, battre les draps, les étendre sur l'herbe au soleil, amplifier et accrocher à tout jamais dans nos mémoires le parfum si délicat de l'enfance. Intermède, un carré blanc. Le poète cherche l'espace d'une vérité à la frontière du silence, une délivrance à l'enchevêtrement du monde. Dans le carré blanc, la poésie lui donne un souffle, un désert en mouvance où se dessine le trait. Sur la route. Sur la route, je m'effeuille comme un arbre à l'automne. J'entends venir l'hiver, une couverture blanche sur un printemps à naître. Je sais que ce déshabillage ôtera le trop de l'inutile. Les racines renforcées, l'arbre se dressera encore. Les futilités épuisent le feuillage. De toutes les plantes vivaces, l'inutile assombrit la terre. Aimer la lumière et le beau demande la longue patience de grandir, libre
entre l'obligation à être, le devoir de rester soi, un arbre unique que le temps façonne et renforce en silence. Petite mère, elle est posée au fond du lit. Une petite mère, soudain, fragile. Le regard, voilé de bleu, si grand au milieu du visage, plissé par tant d'années. Je la caresse. Pour ne pas la casser, elle tient ma main. Je retiens mon souffle, comme pour lui donner ce qui reste du mien. Je la voudrais encore pour moi, toute seule, accrochée dans les plis de mon destin, à m'ouvrir le chemin. J'ai le souffle court. Je reste dans sa main, le regard plongé dans le sien. Et dans cet océan, je retrouve les bleus, les fleurs du jardin, les robes fleuries, les jours de fête. Annette Gaberel. Bonheur. Cet oiseau au ventre blanc, le connais-tu? Il se perchait sur les fils électriques pour gazouiller. Mais il n'y a plus de fils électriques. Il entrait dans les granges par une ouverture en chœur pour y faire son nid. Mais il n'y a plus de grange. Et les ouvertures en chœur sont closes. Cet oiseau au ventre blanc, t'en souviens-tu? On disait qu'il portait bonheur. Mais on doutait. On pensait que le bonheur était ailleurs. Christian de Goutte. Une petite foule. Attente. On est ensemble. Jambes nues dans le bruit doux des cotonnades. Chemise d'un rien. Robe claire. Une petite foule d'eau qui babille contre sa propre rive. La houle des rideaux hissés devant la nuit est blanche. Le théâtre qui s'ouvre aux arbres part à la voile sous la brise. Brusque soupir de vent. C'est frais sur les bras nus, sur la sueur qui germe dans les reins, c'est frais. Fleurs de savon, frissons d'été au parfum rapporté des îles, sur les gradins, les corps qui bougent mêlent leurs chaleurs animales. Au bas de l'éboulis, des têtes, l'octet, sur son arc de chaise, tout regard tendu vers la pomme invisible de la musique, mûrit le désir. Dernier grain de rire sous la main. Enfin, la petite foule s'éteint. Premier mouvement. Sur l'axe de ses reins, l'altiste
oscille, en noir dressé dans un trapèze de lumière. Un pied, rencogné sous la chaise, l'autre, offert dans son escarpin de suédine, et s'avançant très décolleté vers les regards. Adorable de veines bleues sous la finesse de la peau. Bras nerveux, seins menus, l'altiste sous le flottement du satin, long bras nus, la petite foule entre dans sa maison d'haleine. Deuxième mouvement. Cœur coureur. La petite foule lance son souffle à la poursuite du basson. Quel bruit de feuillage s'est soulevé par la musique. Les respirations, chaque feuille d'air multipliée par les autres. Couleur d'un lac sous les mélèzes, paraît le chant du violoncelle. Dans la petite foule, chaque désir enfoui monte à la peau. Les moindres bruits d'eau que son vivre et jouir sont au tambour. La peau se couvre d'herbes qui pétillent. Troisième mouvement. Follement, la petite foule sur la route du violon tangue, fait contrebasse. Où trouver place dans sa chair? Où poser son souffle quand on a du violon partout sur la peau? On se couvrira de poussière, d'insectes morts, hors de cette maison d'haleine, comme n'importe quelle foule est en ruine sur sa photo. Quatrième mouvement. Sous l'eau, les fabuleux calices d'or, c'est la voix du corps qui brille, là où boire éclaire le sang tout entier par l'intérieur, flash la nuit rouge qu'on est partout. Quand la voix du corps se dissout dans son propre halo, c'est quoi de soi encore que l'on cherche dans la voix disparue? Quel chant jamais osé? Puis la petite foule lentement se reforme d'un vrac de bruit de gens confus. Après les applaudissements, on n'importe où à protester de ses yeux, semer ses gestes, bon grain ou ivret, on s'en fout. Mais une seconde encore, on veut rester, on reste, lèvres papillons, sur la nuque de la clarinettiste. On reste, on veut rester, avec le pied nu, adorable de l'altiste. Voilà, se termine ce numéro 2 de Poèmes partagés. Je vous remercie pour votre écoute et je vous dis à bientôt.